Nisoenggipa sakantiko niani gitalgipa video-na rimchaksoa. Da·o na·simang jekon phone screen-o nikna gita man·engachim. Ian mijal April-ni 12 tarik, Skubar salni bako Tura, Tetengkol, Jerusalem biapo ian car gari bolsa gitalko wa·al kamchipaha na·simang phone screen-o nikna gita man·enga. Ian maini a·sel ong·achim ukode name dake agana gita man·kujaenga. Indiba manderangni aganani gitade wiring-rang short ong·ani a·selsa ia gariko, ia gital gariko wa·al kamchipahako ine manderang potchipenga. Na·simangba phone screen-o nikna gita man·enga. Nibo bilongen wa·al kamaha gariko obostan dongjajok. Uni gimin sakantian simsake garirangko check ka·e sakantian salpabo, na·simangko ia video baksa mol·molatna gita namnika. Na·simangba video nikange sakantian ma·sigen ine anga ka·donga. Uni gimin sakantian garirangko salengon simsake salpachina na·simangko mol·molatna gita namnika. Da·o na·simang kan·dike video-ni clips-ko joljol nikna gita man·gen. Gari gitalchim boy. Wiring-rang maiba ong·a.